togarana er enn óleyst. Landssamband íslenskra útvegsmanna hefur nú sent verkalýðsfélagið Fáskrúðsfjarðar skeyti þar sem LÍÚ áskilur sér rétt til að krefja félagið og félagsmenn skaðabætur vegna tjóns sem kunni að hljótast af stöðvun skipana. Óskar Vigfússon, formaður Sjómannasambandsins, segir að það séu ekki stéttarfélögin heldur áhafnirnar sem standi að þessum aðgerðum. Sjómennirnir telja kjör sín hafa versnað samanborið við aðra sjómenn en mikill munur er nú á fiskverði eftir því hvar aflanum er landað. Ef orðið yrði við kröfum sjómanna að tæplega þriðjungur aflans verði greiddur á því verði sem er á fiskmörkuðum suðvestanlands hverju sinni, yrði það til að hækka fiskverð talsvert á þessum stöðum. Fyrstu 9 mánuðina 1989 var verðið sem fékkst fyrir aflatogarana Hólmanes og Hólmatinds að meðaltali 32 krónur en á sama tíma fengust vel yfir 40 krónur fyrir kílóið af öllum afla sem seldur var á Faxamarkaði og fiskmarkaði Hafnarfjarðar. Þar er þó hlutfall karfa og annara ódýrari tegunda hærra en í afla Austfjarðatogarana. Meðalverði fyrir allan fisk sem landað var hér á landi á þessum tíma var 35 krónur. En sala á erlendum fiskmörkuðum virðist þó skipta sjómenn enn meira máli en það að fá það verð sem fæst á fiskmörkuðum suðvestanlands. Þeir togarar sem lönduðu erlendis í fyrra náðu mun betra meðalverði eða 93 krónum á kílóið. Samkvæmt upplýsingum LÍÚ má búast við að tilkostnaður og rýrnun á fiskinum kosti útgerðina það bil 25 krónur á kílóið, þannig að þriðjungurinn af söluverðinu er samkvæmt því hreinn ágóði fyrir útgerð og loðnuskipin drekkhlaðin til hafna.